Of course, it's been overshadowed by what the Prime Minister said to the Queen about your country in Afghanistan, calling you fantastically corrupt. What is your reaction to that? Well, I think he's being honest about it. He is talking about what he knows. This year, ladies and gentlemen. I don't think you can fault him. I hope he Everybody, tells the press. He said it gather round. publicly. Hey. Election don dey come, everybody wear your best out. Delegates, delegates saying that, yes sir. 8 years of APC is not the best, sir. We'll vote for you only if you chop less, sir. Yeah, I like the sound of that. Oh yeah, take racks on racks, use the dollar maintain. Chop this cake while the people back break. Overtake it, don't overtake, overtake. It's strange. We gather here today for another presidential sweepstake. Delicious national cake. Who go chop am? Who go use am maintain? Dem go chop belle full, us ye gbagba. Life is so stressful, we sleep walk with jarupa. Water no dey, power grid e don kpafuka. For the side na albarka. Do the maths, no difficult. Add the numbers up, man. You no go school. Nothing wey I never see before. Run it back, man. Gbedu na old school. Do the maths, no difficult. Add the numbers up, man. You no go school. You no go school. Nothing wey I never see before. Run it back, man. The gbedu na old school. Gbedu na old school. Yeah, love him country so much. He spent 500 billion on election. On election. He don already lose two before. That's 1 trillion, man. And he running in the next one. Do the maths, no difficult. If he ever win, goddamn, they go finish us. If they reach their penny, embezzle every penny. No transparent, but one penny it on. It's strange. We gather here today for another presidential sweepstake. Take, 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 take. Delicious national cake. Who go chop am? Who go use am maintain? Take, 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 take. Dem go chop belle full, us ye gbagba. Life is so stressful, we sleep walk with jarupa. Water no dey, power grid e don kpafuka. For the side na albarka. Do the maths, no difficult. Add the numbers up, man. You no go school. You no go school. Nothing wey I never see before. Run it back, man. Gbedu na old Gbedu na old school. Do the maths, no difficult. Add the numbers up, man. You no go school. You no go school. Nothing wey I never see before. Run it back, man. The gbedu na old school. Gbedu na old school. Our government, what a wonderment. Decoration like a Christmas ornament. They be cunning men, very greedy. All of them in a race to the bottom, like say na tournament. Ooh, this guy is new. Ex-governor, he only have one shoe. Marks and Spencer, na half price too. They try wrong game. You think say we be fools? It's strange. We gather here today for another presidential sweepstake. Take, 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 take. Delicious national cake. Who go chop am? Who go use am maintain? Take, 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 take. Dem go chop belle full, us ye gbagba. Life is so stressful, we sleep walk with jarupa. Water no dey, power grid e don kpafuka. For the side na albarka. Do the maths, no difficult. Add the numbers up, man. You no go school. You no go school. Nothing wey I never see before. Run it back, man. Gbedu na old Gbedu na old school. Do the maths, no difficult. Add the numbers up, man. You no go school. You no go school. Nothing wey I never see before. Run it back, man. The gbedu na old school. Gbedu na old school.